ورافعك إلي. Ye aya tsiyo. Mngu ngwelezo. ورافعك إلي. Ngamuhezo hunu mbinguni ohangu. Ya Allah. Ya Ilahi, ya Ilahi, ya Ilahi. Hwamba dje bo ya Rabbi, ya Rabbi, ya Mngu. Mngu ngwambiyo Mtrume Isa, ورافعك إلي. Ngamuhezo ohangu. Ngamuhezo ho mbinguni. Ngamuhezo dans le ciel. Ngonihezo mbinguni. Naam, Mtrume Isa ngohezo ho mbinguni. Pvwatsina mviyo, pvwatsina mviyo. Pvwatsina tsidjindini, pvwatsina fusée. Pvwatsina fusée, pvwatsina fusée. Pvwatsina upashiya buraku wala farasi, pvwatsina upashiya buraku. Kutsupasha farasi, kutsupashiya. Kutsupasha mviyo, kutsupashiya. Kutsupashiya, kutsupashiya. Hata. Kutsupashiya, kutsupashiya mviyo. Wala indi, ngotsohezwa ho mbingu, emhezi wadje, tuliye uhentsi le fidja. Ngohezwa ho mbinguni uhentsi le fidja. Ngoheziwa ho mbinguni uhentsi le fidja, mkana baraka. Ngapvo wandru wadunga bofu ngo répéter kalima deux fois, trois fois. Iyo nde haiba he darasa. Haini darasa itsona répétition, iyo yo hambwa madjankudi. Darasa itsona répétition, yo hambwa madjankudi. Madjankudi yo tsolatsiwa. Sha madji mema ya sukari, yo mndru kandza timizi. Yo mndru dono mbapvi yeziya. Mndru arida no mbapvi aziya. Hano mbapvi aziya. Idabwe mdjibao. Mtrume sallama wakati ado répéter makalima trois fois. Zabari, ndapvo ze ndrongo zilo na ladha, ze ndrongo zilo na haiba, ze ndrongo zidjisao, ili wandru wadjo urenga ndro. Ezo ngapvo wandru kodamba, pvanu fundi le problème, tu répètes, tu répètes. Oui, tu répètes, tu répètes. Iyo nde haiba heze darasa. Iyo nde haiba ya he ladha. Eka katsina répétition madjankudi, dalatsa iho. Madjankudi yo mndru kadoka na hadja mtsolatsa. Sha madji mema ya djimo ya sukari, ya mndru kandza hise mndru dono mbapvi titi mndru rediye latsa, yeredjeza mbapvi. Mndru ade mndru ndjeza mbapvi, doshe, ndjeza mbapvi. Mndru kandza hise mndru do répéter mbapvi, mndru ivurila mbapvi, yetina mbapvi, yetina mbapvi, haiba. Sheka ngotswandza, bo pesa wambe, upesa, upesa. No. Ntsi madjankudi, madja sukari. Madji ya djibao, madji ya djibao, yalo na ladha. Izo kutsandza horo, kutsa bo fotsu do hamba, nguheziwa, nguheziwa. Oui, yo nde ladha heze ndrongo ili utiye haiba. Yo nde cadence, ili udunge cadence. Ili udunge cadence. Utinwa hunu, uvurihe hunu, uledje hunu, hadisa, le kalima li udje hunu, liridi liredjezo upvehwa hunu, liredjezo uredjei hunu. Basi ho kantsi troisième fois le kalima ngalindjiyao, bardan wa salaman. Welewe hadisi. Narendelesheleze minuti bo watukufu mkao na baraka. Mtrume Isa hasa hanikwa ye formation. Mtrume Isa hasa havwalwa ye formation na ze minuti ngazendo zahise. Les minutes, les dernières minutes. Ze minuti ngazendo zahise. Mtrume Isa hasa hanikwa ye formation ka ngohezwa ho mbinguni. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasa hasiusa Mtrume Isa. Hasiusa Mtrume Isa. Ye formation Mtrume Isa hasa hasiusiwa. Mtrume Isa hasa hasiusiwa. Nge bido ya balwa ho heziwa. Mtrume Isa hasa hapreparewa. E namna yadjoka upreparewa. E bahati lo harim, Allahu aalam. Do tseke mba ndrongo ndjuwa Mtrume Isa zenyile zahahe. Zo udjisa, zo zasinga. Eka ngwangalo zenyile za Mtrume Isa, le cheveu de prophète Isa, hama mndru yakauyela ye madji kadjahuma. Mtrume Isa nguhezwa ho mbinguni. La forme de prophète Isa, ka ngwandzo udjuwe forme ya Mtrume Isa. Zenyile zahahe, ze cheveux, zenyile za Mtrume Isa. Eka wu, ani, ngozangaliyo, zo singa. Tsudjoka mdjuwa, ngamdjuwa nyile za singa wo, nyile za singa. Halafu, mauri una madji. Eka udjwandza ukome, yalatsi madji, nde zenyile namna ziko ukaya. Halafu mengoni mwe madjifiri, hari ya Mtrume Isa, eka ngarohao, ye madjifiri yahahe, ye couleur, dhahabu na fedha. Subhanallah. Mtrume Isa, ye hari yahahe, ye respire yahahe, eka ngu respire, le djifiri lahahe eka ngalirohao, ye madji, ye couleur yahe madji, yo uka hama diamant, yo uka hama diamant na or. Subhanallahil azim. Nde djifiri ya Mtrume Isa eka ngorohao. Usali hadisa, or na diamant, eka ngorohao djao. Mtrume Isa. Halafu zenyile, yo uka hama pvala pvo yakauyela, namna zilio zimna singa. Mtrume Isa yo udjisa, nde namna. Wakati wahe kapvadjaka foto, mndru atsudjo hadalwa, utsudjo onesiwa foto, kari waye Mtrume Isa. Wakati Mtrume Isa kapvadjaka mafoto, tsi wadalwa, umbila ndrabo. Engo no Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atsuka mafoto, foto ze Mtrume Isa, tsudjo wadalwa. Mndru atsidja hadalwa, hunikwa foto, mndru atsidja hadalwa, tu dis que ça c'est les photos de Jésus. Où est les photos ? Le temps de prophète Isa, pas de photo. Même prophète Mohammed, pas de photo. Mdru atsidja oneswa foto la ushi, udjambilwa kari we Mtrume Isa, Mtrume Isa damwe. O wakati haika pvadjaka mafoto. Ye ngono Mtrume Muhammad sallam hatru ye wa mwiso pvatsuka mafoto. Kutsudjuwa wakati Mtrume Isa ye mafoto yawo yakadahu. Yawo yakadahu, ko yo, tsi ndi. Ngodjanisa, ngodjanisa, yo kadjakata mafoto. Hayizo, Mtrume Isa alayhi salam. Mtrume Isa hasa nguhezwa ho mbinguni. Halafu ntsudjuwe namna yakauheziwa ukana. Eba pvanu havaziwadje, hata Allahu aalam. Ndo tsoka Mtrume Isa nguheziwa. Basi apvo yakauheziwa. Pvo yaheziwao, Mnyezi Mungu habuwa, dazi la Mtrume Isa yazamba, hambiye hawariyina, ukana ngamdjo wona, ye hawariyina ho mahala wakantsi, watsowona ye mndru pvo yabaliwa hama mfaume, yahantsiwa harimwa hiri, ya Allah. Ye hawariyina, les 12, ho mahala waliyo hule, namwambe takbir, namwambe takbir, takbir. Nde hawariyina, wawono he matso hawo. Wadjwandza wadjuse matso pvo dju, watsona ye mndru pvo yahantsiwa, harimwa she hiri. Yavaya ye namna, wawono ze surwaya, wawono kaula Mtrume Isa. Hantsiwa. Na pvala hasa hasiusiwa. Mtrume Isa hasiuha. Ye hasiusiwa, Mnyezi Mungu hamba musiusu. Hasiusiwa. Watsone mndru epve hantsiwa harimwa she hiri. Yahantsiwa normal. Yabalwa yaheyao. Kwatsuwone yambaliya. Kwatsuwone malaika wambaliya. Kwatsuwone malaika wazingara she hiri. Kwatsuwone malaika wambaliya. Ngwatsungwona she hiri pvo shabalwa shiheyao. Wawono Mtrume Isa pvo yakantsi harimwa she hiri nguheya. Wala hawariyina ngwawona. Ha, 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 ha. Waparana. Namdjitsani. Mtrume Isa tsona nguheya. Mtrume Isa, ha! Mtrume Isa tsona nguheya tsona. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mnyezi Mungu hasa zamba harimwa ye Qur'an. إني متوفيك ورافعك إلي. Ngamuhezo ho mbinguni bo Mtrume Isa, ngamuhezo. Ngoheyo na mo, kudjafa, ngoheziwa, ngoprotégewa, wala wenye hawariyina ngwawonao. Mtrume Isa nguheziwa, tu, tu, tu. Habalwa nguheyo, pa, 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 pa. Nguheyo, wawono he matso hawo. Baanda wamwona yaheya, nguheyo, nguheyo. Ngwahula ngwawonao yaheya. Eza djiri ndi tsena. Wola mna motro jeune wola amba nge prêt yafe hasibabu Mtrume Isa. Ngapvo débat. Wola mna motro, ulo ndaye ne hawariyina. Pvo yawona ndaye ne mahawariyina, na wola tsi nde kina mahawari, ye tsi nde kina harimwa ye groupe wahe 12. Sha ye mna motro ulo na imani uko handza Mtrume Isa swafi. Pvo yawona Mtrume Isa yaheya, yawona she hiri mndru yaheya ho mbinguni. Nari wahentsi mbapvi randzi. Na nihentsi ye 12 personnes, wasa ngwangaliyo Mtrume Isa pvo yaheyao. Ye mna motro pvahe, hawono, undre bahati hawono, pvo Mtrume Isa yaheyao. Ye mna motro wola ngapvo secret. Enda yipvi, hantsi fidjo. Halafu hula fukoni, hula shamburoni yahe nyumba, wola mna haramu wa Yahudha. Pvo yambiya wala majeshi uka namhime yapvo randzi. Ngamwesheleya hauka mtsosheleya. Ngamwesheleya watukufu hauka mtsosheleya. Iwe sheleya na tape yapvo ye emu niwone. Iwe sheleya na tape yapvo je. Ngamwesheleya pvanu raka yapvo. Pvala ngapvo bwana wola ambwa Yahudha. Wola gardien wola. Yamba ye mwandzani wa Mtrume Isa. Yamba ye handza Mtrume Isa. Ya profite yambiya Mtrume Isa ndje ho shambo fukoni hula bwandaye. Ngamwesheleya hau, ngamwesheleya hadisi hau. Yaridi tsena yadjaka ufitini Mtrume Isa ukani kwa mna riyali. Yawabaliya ukana mdje pvanu idjo malaliyo. Yawambiya ukana mhime pvanu randzi. Ba ye mna kuwo woyi ngudjo djuwa bwande pvanu. Ngamwesheleya hauka mtsosheleya. Ngamwesheleya mdjuwa piya pvala. Ngamwesheleya hau. Basi wola Yahudha. Wola mna haramu Abuja wola. Hambiya wola wamlinde. Handjiya harimwa ye mna kuwe wola. Na Mtrume Isa hasa djusiwa nguheyo. Ye katsuwona. Mtrume Isa hasa djusiwa nguheyo. Hasa nguheyo, ye hawariyina mahala waliyo, wo ndo wawona wo Mtrume Isa pvo yaheya. Sha yeye katsuwona, ye Banu Israila ho pareni kwasiwona, kapvatsi mndru mwono, sha nde hawariyina basi ndo wonao. Mnyezi Mungu ngurambiyo harimwa ye Qur'an, Suratun Nisa, Mnyezi Mungu hamba ndri, وما قتلوه, kwadjauwa Mtrume Isa, وما صلبوه, kwadjamkaza mswalaba na croix, ولكن شبه لهم. Nguko lezo, sha Mnyezi Mungu harenge ze surwaya za Mtrume Isa. Hazikaze mna haramu wa Yahudha. Hatsomfananisa na Yahudha. Mnyezi Mungu tsina zimshindao. Zilipvwa za mndru muyi, uadui wotsohisa unayi, roho mbi shifuba moro, yotsoredjeye mwinyi. Roho mbi yotsoredjeye mwinyi. Uadui wotsoredjeye mwinyi. Zimstahiki hauka mdjastahiki, nimuzisoni. E ulo radhi ndo. Ye yadjibwa ne, ye yadjibwa e bwana wo yahundra yele bali nu, ye ulo radhi ndo. Amuzisoni. Ye yadjibwa ndo ya. Endo pve udji yadjibiwa, yena ya djambo ka, na zimhundre, endo pve yadjibiwa zimhundre mna haramu. Mnyezi Mungu hatsorenga ze sura, yo Suratu Nisa, nde Kur'an, harenge ze sura za Mtrume Isa, hazifananisa ne bwana wo Yahudha. Halafu Yahudha ngutsofanana Mtrume Isa, Isa. Na wola tsi Mtrume Isa. Sha Mtrume Isa hasa djuswa nguheyo. Mtrume Isa hasa balwa nguheyo. Yeye mwendze roho mbi. Yatrendeze mapesa. Hatrendeze mapesa. Hadiwaza ounanya. Hadiwaza ouwandzani. Adala uwandzani, adala unanya, adala ubinadamu. Basi mna haramu. Ngapvo tsolamba zimstahiki tsena bien fait. Ngapvo tsolamba bo futsi djibiwa, neza hundru mna haramu uwo. Au kashuwa mwanadamu. Ngamono tsaolamba ka bo fundi mi tsi djibiwa. Amono hata ze emu ngazidjangwa tsungamba bo zimhundru. Na zimredjeyi mna haramu, amono mna haramu wa Yahudha. Yeye zadjiri ndazipvi, hatsofananisiwa na Mtrume Isa ze sura. Mnyezi Mungu hamba, "ولكن شبه لهم." Watsofananisiwa exemple. Halafu handjiya katsuona, ye katsudjuwa kabala ze sura zahe sa zandiso fanana na Mtrume Isa ze sura. Katsuona wola Mtrume Isa, halafu ngwandzo yakauhe, wala wandru wamba, tsike wola ngwandzo yarihadaye, tsike wola ngwandzo yende yambwandaze, na wala jeshi, la jeshi la wa Mrum, ma Rum, tsike wola mndru yaribalo dja hunu, wala Yahudha ngwandzo yabwandaye hula. Halafu warenge ze mendji, na runihe ranga lire mga, wadwandza waunihe ila mnakuwe. Wola Yahudha ngwandzo akauhe yambe ntsumwona, atsaha akauhe yageuhe yambe tsisimwona, watsowona ze tsoi, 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 Isa tsoi. Wandiso mbihedja mahode, trende, trende. Tsirende. Isa, pvanu rika rutsahao, pvanu ngotsahwa ne mfaume, warungo harimwa eshiwandza ngo harimwa etere. Ngandzo wende wanikwa hukuma, wende wafungwa apvo ufanyilwa mswalaba mhuu yapvo, ufungwa, trende, trende. Amba, mi tsi Isa, amba, ngorihadayo, eze sura izo, we tsi Isa, ko ngarudjuo, we Isa, trende, trende. Amba, she, mi Yahudha, mi ndo ule nambaliani, uribala nda. Ngwambo karitsudjuwa ula ribaliya ze sura zahe, karitsudjuwa wewe, trende, trende, trende. Ashe, tsi ndani, trende, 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 aya, mna haramu abaliwa, mna haramu. Mna haramu wa Yahudha abaliwa. Mna haramu wa Yahudha abaliwa. Trende, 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 trende. Trende bo mna haramu wa Yahudha. Trende, trende, trende. Trende ba ngodjo la, bala wa basa. Bala ho bo mna haramu. Trende ba ngodjo enda wa ula basa. Haya abaliwa. Trende, trende, trende. Trende. Mi tsi nda yashe ndawe. Mi tsi nda ndawe. Wende Isa, wende Isa. Mende Isa. Halafu yeza djiri pvanu ndri. O Yahudha habaliwa. Wandru ngo harimwa etere, wandru ngo harimwa eshiwandza, ngwalindao Mtrume Isa, yadje yakaziwa harimwa mswalaba, yadje yaulwaya, yaremwa na kurwa, halafu eyabaliwa, wo Yahudha, sha we tsi Mtrume Isa, sha wo ngwafikiriyo uka we Mtrume Isa. Ngwafikiriyo uka we Mtrume Isa, wambaliya ngwendao. Basi wambaliya wendao watukufu, yapvo ndo pvwalo edeba. Edeba hindri. Wala walo hula yele 12 wanazioni, les apôtres wanazioni, ngwaonao Mtrume Isa pvo yaheyao, nguheyo. Ye mna motro jeune wola, hadwandza djuse matso nguono ndrongo za bizarre. Na pvala Mtrume Isa sa nguheyo, yele 12 ndo waonao basi, wandru watsu kwatsuona. Ye motro wola hadwandza ngalo mbinguni nguono ndrongo za bizarre. E hindri. Iyo nde épisode ya maudu. Iyo nde le cinquième épisode. Apvo ndo pvwalo endjizi ne le kondokondo. Mtrume Isa sabalwa nguheyo, les 12 ngwangaliyao. Ye mna motro wola ngu remarqué ndrongo, ye ngu remarqué ndri, ngapvo débat. Ewo yabalwa wo ndo yaulwaya yarenge yaulwaya, wafikiri wola Isa, e ngu ulwaya dje. Owe Banu Israila ngwadjoka uona dje, yapvo ngapvo débat. E Mtrume Isa ngudjoka udzuba dje tsena duniani, ngapvo débat. Mtrume Isa ngudjoka urudiya dje, e ngudjoka udzuba dje, ngudjoka ubalwa ni malaika, e ngwadjoka humbaliya dje malaika wao, antse fidjo. E ngudjoka udzuba ndaho, antse le fidjo. E ngudjoka ulola ndo, ya, ya. Mtrume Isa ngudjoka ulola. Mtrume Isa raka djalola. Haina mtrume lazima yalole. Ye mitrume piya lazima walole. Mtrume Isa raha kadjalola. Neka hadja ngudjoka ulola. E ngodjuwe mwanamshe Mtrume Isa djoka humlola? Ngodjuwe mwanamshe Mtrume Isa eka hadja duniani adjoka humlola? Ngodjuwe ndopvi? Ngapvo débat bo mze. Mtrume Isa sa nguheyo, raha karidjatimizi. E nguheyo, djasabalwa nguheyo. Les 12 personnes ngwaonao miracle randzoni hwambiye izo waonao. Ye mna jeune wola amba nge prêt ya faire ha Mtrume Isa yarenge place, nguono bizarre, nguzambiyo wanazioni le 12, ezi miracle nda zipvi yadjoko mwambiya, wola ya ukane roho mbi habalwa ngondo ya ulwa yakazwa omswalaba, e ngudjo kahulwa yadje, ngapvo débat iho rendawo, Mtrume Isa ye waswili mbinguni, ye malaika ngwadjo kahamba dje, e malaika ngwadjo kahamba dje, eka sa hawaswili ho mbinguni, e Mtrume Isa ngudjo kaukantsi dje ho mbinguni, e ngudjo kaudzuba dje duniani, e ngudjo kaubaliwa dje, e ngudjo kaudja lole ndopvi, e ngudjo kaufanya dje, e ngudjo kaufa dje, iyo nde débat bo mze, harimwa ye épisode djao, edjo ratarate. Ngamtsona wandru watafidjo bo funo timizi. Ngamtsona wandru watafidjo bo fu timizi. Ngamtsona le fidjo hata watiya pvala bo fu ashe timizi. Ngamtsona wandru bo fu yendeleya, bo fu yendeleya, bo. Ngamtsona wata le fidjo continue. Ngamono ze komesa. Ngamono. Napvo avant, eka rifanya 2 heures de temps, wandru wadamba bo fu ze darasa ngizo ndjema sha. Narido pvunguza mbapvi rifanya 1 heure de temps et demie. Eshele bango ndjema si wandzo rilalo wandru waume wandru washele da. Basi apvaha contre le fidjo lindjiya. Zabari ndri, zindrongo sa zindjiya moroni. Ngono wandru wata le fidjo, amono ze commentaire timizi. Amono ze, s'il vous plaît, continue. Bo fu endelea. Watukufu, ngamono mahaba endelea, endelea. Naronane maudu harimwa ye épisode numéro 5, o harimwa ye personnalité neze miracle, neze miujuza exceptionnel za Mtrume Isa alayhi salam. O wakati usa udja déjà 23 heures isa iwaswili, yapvo ngamdjo urisamihi leo riho mwandisa mbapvi, ibidi randise 20h10, 20h20, sha randisa 20h45, hata 23 heures iwaswili, naronane maudu, inshallahu taala, harimwa 20 heures juste, namprépare ze telefoni, namtriye, ba maudu ndo pvwalwe ladha, edjo ratarate. Wallahi, edjo rate ze miujuza za maudu, i surtout nde mna motro jeune wola. Izo yadjoka uona pvo Mtrume Isa abalwa heyao, edjo rate iyo basi. Nezilo ema 12 personnes wadjoka huona, wambao, ngapvo hamfere. Nizo wola ndo ya ulwa ya hula izo yadjoka hamba, ngapvo débat. Ne namna Mtrume Isa yadjoka urudi adzube yabaliwa ne malaika, ne namna yadjoka udzuba, ne mwanamshe yadjoka humlola. Eka kutsumdjuwa, ngodjo mdjuwa maudu. Utsirate maudu. Rendez-vous demain, hata mpaka dapvo naronane. Mwenyezi Mungu narinike za kheri, arinike maesha mema, yarinike unono na baraka. Mwenyezi Mungu arinike ze haja zahatru. Mwenyezi Mungu arihifadhwi na mabwade na tabu, yarihifadhwi na mbi. Mwenyezi Mungu narinike za kheri duniani na akhira. Mungu yaribariki rasi ro wana, yarinike imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Fatiha. Amin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم اشرح صدورنا واغفر ذنوبنا واشف مرضانا وارحم موتانا وألف بين قلوبنا، وألف بين قلوبنا، وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا طفلا إلا ربيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مسافرا إلا بلغته وسلمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، اقض حوائجنا وارزقنا ذرية طيبة وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب، وتقبل منا أعمالنا الصالحة واغفر لنا جميع ذنوبنا، إنا نستغفرك ونتوب إليك، فاغفر لنا ذنوبنا واغفر لآبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وزوجاتنا، إنك بالإجابة جدير، واجعلنا جيران النبي محمد صلى الله عليه وسلم في الجنة، وادخلنا الجنة مع الأبرار، إنك بالإجابة جدير، وارزقنا حسن الخاتمة. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا.